friends, taoh wo khe bo dragon fruit chánai nai gadi, steh ma sing tong. Bo thainoi yo 300 khe mai bimo ma, bre ong tong test naigra na. Emne le ani dragon fruit le thao le thao ya pho. Bo le thao de thao phi no naiphi naigra na. Taoh wo bo no snam nai. Snam pai ha, hing khe bo ha dragon fruit snam paimo ma, chá naigra na bre ong tong test. Same taste thao ya. Bo dragon fruit chá tongmo sre le khoichang, thaibese, abo ni ma rao chá tong hang khe tre thao ou bo wing slái. Apho brang ni taste rao, texture rao similar ongphi bo ye. Ar no ha, thao ya. Thao ya no ha.